Ciao! Oggi ti porto a Cervignano del Friuli. Ti farò vedere una mini casetta ad un mini prezzo. Dai, andiamo!